Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, гьаб лъабабго жо, гьаб хӀасадги, гьаб чӀухӀиги, цинги гьале гьаб хъантӀиги, гьаб кинабго жо, обычный гӀадамазул нилъеца бицинаро. ГӀелму цӀаланила ругел цо аферистазулцин гьаб жо гьаб заманалда къватӀибе баккула бугеб куц. Дозда лъай, жидедаса цӀикӀкӀун гӀелму илбисалда лъалеблъи, амма доб илбис илбислъун буго, Адам авараг, гӀалайгьиссалам, авараглъунги вугев, кигӀан дос хӀасад данде гьабунаниги. Гьадав муфтиясде, нилъер Дагъистаналъул имамасде данде ванани, гъос жиндего хӀадур гьабе бакӀ илбисалда аскӀоб. Гъол гӀалимзаби гуро гъол, гъол руго аферистал. Гъозда лъазе ккола гъол. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца гӀемер абула, ракӀчӀегӀерлъила, ракӀчӀегӀерав чийила. Цинги хӀасад буго ракӀчӀегӀерлъиха. ХӀасадилавра жо щиб жо гьеб? ХӀасад буго Аллагьас нилъер диналъул вацасе кьураб нигӀмат, гъосие гъоб рихин, досда тӀаса доб ине бокьи. Доб жиндего додинаб нигӀмат щвечӀонаниги авараг букӀунаро гьасие, главное жо гъосухъ букӀунгутӀиха. Гъоб буго хӀасад. Бищун къабихӀал пишабалъанги гьеб буго. Амма доб хӀакъдила абураб жо буго, чияс досдехун доб ццин, дов жиндир диналъул вацасдехун, гьадаб жо рекӀелъ къулчӀун, рекӀелъ бахчун те, кидада цо удобный момент баккила, дов инжит гьавизе, досие зарал гьабизе. Доб хӀасад гьабулев чияс, дов инсан, довго зулмучи, дос дов чи толаро кидананиги татуялда, гьасул хӀасад бугищ гьасдехун, дос дов толар. Релъеда къадги досие батӀалъи гьечӀо, дов досда хадув чӀезе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кантӀизаруна кинабниги гъалатӀха инсанасухъан ккезе рес бугеб, кинабниги гъалатӀ лъабго жоялде буссунила. ТӀоцебе гьезулъа цояблъун рикӀкӀун буго хӀасад. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ثلاث هن أصل كل خطيئة فاتقوهن واحذروهن», – илан абун. Лъабго жо бугила киналниги гъалатӀазул аслу. Добасан баккулила киналниги гъалатӀ, нуж гьезулъа хӀинкъайила, нуж гьездаса рикӀкӀалъейила. «إياكم والكبر», – илан абун буго, нуж цӀунейила чӀухӀиялдаса. «فإن إبليس حمله الكبر على أن لا يسجد لآدم عليه السلام». Доб илбис чӀухӀиялъ бачанила Адам аварагасе сужда гьабунгутӀизе. Дов чӀухӀарав чи вуго, опасный чи. Гьадаб бокьарав чӀухӀарав чиясдасан ккола зарал. Дов чӀухӀарав чиясда пикру букӀуна, жив бищун кьучӀаб жоги абулев, цинги жив хачӀарев, жинца абураб щайила гьабуларев. Мисалалъе, гъоб гьасдехун, гьас цо жоги бицун, гӀисин лъималаца бицунеб гӀадинаб жо. Гъваса цо цӀодорав чияс замечание гьабунани, гьав чи кьвагьун уна. Типа гьав гӀадинав чиясе замечание щиб абизе бегьула. Ургъе, диналъул вацал, чӀухӀун гаргадулев чияс ахӀмакъаб гурун жо бицунар. Цинги жинца жив, жинда лъала, жинца кинали абуна. Цинги цебеса горде багьун букӀине босу гӀемер керен бухун. Цинги, амма квераца гьабураб жоги батуларо досул, цохӀо доб кӀал гаргади гурун. Доб буго чӀухӀарав чиясул гӀаламат. Илбис, цинги гьас бицунеб, жинца пуланаб заманалъ гьабураб гӀибадаталъулги, исламалъе гьабураб кумекалъулги, жинца кинали цӀалараб гӀелмуялъулги гӀемераб жо бицунеб ас. Амма гъоб илбисалъги лъида гьабураб гъо? Илбисалъ гьабураб гӀибадат асда тӀутӀун, часта-часта дев викьанги кӀоларо абизе. Цинги асда лъай жинца гьабураб гӀибадаталдалъун жинде кинаб бугониги хвасарлъи гьечӀолъи. Жинца гьабураб батӀа-батӀа жалацагун, жинца дугӀаги гьабун пуланав чи сахлъанилацин абула ос. Илбисалъ дугӀаги гьабун гӀемер чиха, гӀемер малаикзабаз дугӀа гьабун гъолъ. Гъозоги къабуллъа дугӀа. ХӀатта цоял къосине ругилабда илбисалде амна малаикзабаца дугӀа къабулаб букӀун. ДугӀа гьабейила жеде. Доб илбисалъ кин абураб дугӀа? Я Аллагьила, гьал цӀунейила къосиналса. Типа жиб гӀатӀна, макъам бугеб жо къосинщилаха. Цин доб жо буго, диналъул вацал, нилъер цо-цо агьлуялъул мацӀалда букъун буго доб. Живгойин цӀакъав чийила ккараб чӀухӀиялъха. Доб илбисгун цадахъ цо гьакидаразе бегьула, динал чагӀи. «Ва ийякумул хӀирса», илан буго, мун хъантӀиялдаса цӀунайила, «фа инна Адама гӀалайгьиссалам хӀамалагьул хӀирсу гӀала ан акула мин шажаратин», дов Адамила гӀалайгьиссалам, доб хъантӀиялъха цо гъоркь лъураб, доб гъотӀодаса ккуне дов рачанил. Цинги доб букӀан цохӀого гьукъараб гъветӀ, долдаса дос квана. Адам аварагас, гӀалайгьиссалам, доб ккуне, аварагасухъан гъалатӀ кколищ? Кколаро. Досде доб загьиралда кванагейиланги батӀиналда амру букӀан досде доб кваназ. Доб буго нилъее мисаллъун бугеб жо. «Ва ийякум вал хӀасада», илан буго, хӀасадалдаса цӀунайила нуж. «Фа инна ибна Адама, бани ибнай Адама», дов Адам аварагасул лъимал, «иннама къатала ахӀадума сахӀибагьу хӀасадан», дов Адам аварагасул цояс цояв вас чӀвана хӀасад гьабун. ХӀасадалъ чӀвана дов. ТӀоцебе ракьалда тӀад тӀураб би хӀасад сабаблъун тӀуна, чӀваялдалъ. Адам аварагасул цояв васас цояв вас чӀвана. Щай чӀварав? Инсухъа неккичӀо. Дой яс сабаблъун дой ячине, инсуца абура ячинчӀогон, жинца ячине бегьуларе, никахӀ гьабизе бегьуларе ячун. Долъ вачан дов долде хӀасадалъ. Лъабабго жо. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, гьаб лъабабго жо, гьаб хӀасадги, гьаб чӀухӀиги, цинги гьале гьаб хъантӀиги, гьаб кинабго жо обычный гӀадамазул нилъеца бицинаро. ГӀелму цӀалалина ругел цо аферистазулцин гьаб жо гьаб заманалда къватӀибе баккула бугеб куц. Рахъун кӀудиясде, муфтиясде данде разе рачуна руго гьел гьеб гӀамалалъ, хӀасадалъги чӀухӀиялъги. Муфтиги, муфтиятги какиялде рачуна руго, гӀелму цӀаланила ругел чагӀи. Дозда лъай, жидедаса цӀикӀкӀун гӀелму илбисалда лъалеблъи, амма доб илбис илбислъун буго, Адам авараг, гӀалайгьиссалам, авараглъунги вугев, кигӀан дос хӀасад данде гьабунаниги. Бокьарав инсан, гьес цӀалун букӀа гьаб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб гӀелму, тӀарадаса ахаде щвезегӀан, гьес хъахӀаб чалма къанив кин хьвадананиги, ладав чи гьадав муфтиясде, нилъер Дагъистаналъул имамасде данде ванани, гъос жиндего хӀадур гьабе бакӀ илбисалда аскӀоб. Гъол гӀалимзаби гуро гъол, гъол руго аферистал. Гъозда лъазе ккола гъол. Гъол аферистал ратичӀонани, гьаз исламалъе гьабураб хӀалтӀи щиб бугеб? ЦохӀо питна тун батӀаяб жо. ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю гьабун буго Сулайман ибну Давудида, гӀалайгьиссалам: «لا تغتبن صالح عبادي». Дуца жиндир лъикӀал лагъзадехун гъибат гьабугейила. «ولا تحسدن أحدا من عبادي», жиндир цониги лагъасдехун доб гьаб хӀасадги гьабугейила. ХӀасад гьабугел лъикӀал муъминзаби какугейила буго абула. ЛъикӀал чагӀи. ТӀарикъаталъул устарзабаца изнуги кьун, Киналниги гӀалимзабаца имамлъунги вищунги муфти какизе кканани, гьел чагӀазул бетӀер сверунищ бугеб гьезул? Ургъизе ккелари, диналъул вацал, цохӀо пайда гуронани гьабичӀеб. ЦохӀо гӀадамазе маслахӀатаб жо гурони гьабулареб, дов какизе гъозул кӀал кин рагьарабали. Гъол руго, гъоб рекӀелъ бахчараб гъоб хӀасадалъги, чӀухӀиялъги гъолъ гъолде рачарал чагӀи. Дов хӀасадабиялъул гъозие бугеб пайда щиб? Дов хӀасадалъила дин бацӀцӀунила долъ рекӀелъа. Долъул асарги толарила. Доб рекӀеда жаниб доб хӀижабалги рехулила долъ. Доб Аллагьасдехун бугеб. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасдаги гьасдаги гьоркьоб хӀижаб абулила: «Дабба илайкум даул умами мин къабликум, алхӀасаду вал багъзау, гьия хӀаликъатун, лайса хӀаликъату шагӀри, лакин хӀаликъату дин». Нужехъе бачӀун бугила цере рукӀарал умматазул унти, нужеда цере рукӀарал. Щиб доб? ХӀасадги ццин бахъинги. Гьия хӀаликъатун, гьеб бугила кӀолеб жо, амма рас кӀолеб жо гурила гьеб, гьеб бугила дин кӀолеб жо. Диналъул асар толаро долъ. Доб диналъул асар тунгуртӀиялъул гӀаламат нилъеда бихьула буго. Доб муфтияталде данде кӀвагьдела вугевщинав чи, жедер заманалда вагьабиязул рахъги ккун, вагьабияда гъоркьги гирги дун, гьанчи рухӀ бижун буго гьазда. Гьанчи буго гьазде цо-цо гаргадизе бажарула. Доб диналъул дозулъ сурат гурони хутӀун гьечӀолъиялъул гьеб нилъеда бихьулеб жо буго, Дагъистаналда жаниб муфтият тун батӀаяб, кӀудиясул доб командаялъ гуронани, хӀалтӀи лъица гьабураб? Гьабуна гъос хӀалтӀи, цебе вагьабиязе кумек гьабуна, щияб Рамазан моцӀалъ рикьизе кумек гьабуна, доре-доре питнаби гьаризе кумек гьабуна, гьел кумекал гьарурал гъос. Росаби цоцалъ разаризе кумек гьабуна, цинги гьелда рекъон гӀемераб кумек гьабуна гъос, амма диналъе доз гьабураб жо гьечӀо. Лъабго чи вугила жиндир дугӀаялъе жаваб щоларев: акилул хӀарам, хӀарамаб жо кварав чиги, ва муксирул гъибат, гӀемер гъибат гьабулев чиги, ва ман кана фи къалбигьи гъиллун ав хӀасадун лил муслимин, бусурбабадехун хӀасад бугев чиги. Халабе лъабго чи. Дол чагӀи, доб бусурбабадехун дозул хӀасад батичӀонани, дол чагӀаца щайха гъо питна абулеб? Дол щай цолъиялде рачӀунарел? Гъоза лъала буго гури, нилъер муфти кинацаго вищарав имам вукӀин. Щай мутӀигӀлъизе рачӀунарел? ХӀасадалъги, чӀухӀиялъги, жедеда гъорлъ бугеб нахъегӀанлъиялъги гьелъ рачӀунаро. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ дов хӀасадалъул хӀакъикъаталде кантӀизе гьаруна. Доб нилъеда бихьизабуна доз толаролъи чи. МугӀавиятица абун буго, разияллагьу гӀангьу, кинавниги инсанила рази гьавизе кӀолила, дов хӀасад абурав чи хутӀун, дов разилъуларила, дов цохӀо гьаб нилъехъ бугеб нигӀмат ин бугила досул мурад. Цо-цо церагӀаби имам ШафигӀиясдеги гӀунтӀизе гьарула руго. Гьанчи, диналъул вацал, халабе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бугеб, кьучӀа хӀадис: «Анта магӀа ман ахӀбабта», мун дуе рокьаралгун вукӀине вугила. Цин цойги хӀадисалда буго: «Анта магӀа ман ахӀбабта фиддунья вал ахира», мун дуниял ахираталда дуе рокьаралгун вукӀине вугила. Нужеца тӀаса бище, киналго чияс. Доб питна гьабула бугел чагӀазул рахъги ккун, нуж долгунищ рукӀине ругел ахираталда, ялъунани халкъалъего маслихӀат гьабула бугеб, халкъалъего пайда бугеб, нилъер устарзабигун, нилъер муфтигун цадахъищ рукӀине ругел, тӀаса бище, диналъул вацал. Жал муфтигун рукӀине ругилан абун, нилъ долгун рукӀунаро, диналъул вацал. Доб кинабниги питначагӀада къвалалги ран, долгун цадахъ чаялги гьекъон, жиргъун кӀалгун дозул лъураги хьвадун ругонани, долгун рукӀуна цадахъ. ТӀаса бищизе заман щун буго, диналъул вацал. Аллагьас нилъ киналго гьареги хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьулел, мекъаб жо мекъаблъунги бихьулел, нилъер имамзабазда нахърилълъунеллъунги гьареги нилъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.